Nyffryn Tywi uwch ben Llanymddyfri yn ei holl ogoniant a brynhawn braf o gwanwyn. Y dail yn dechrau blaguro ar y coed a'r ceir cyntaf yn dechrau chwrnu ar y ffyrdd. A ddoe, roedd y ffordd gul heibio rhandir mwyn cyn prysurad ag unrhyw un yng Nghymru. Yng nghanol pentra rhandir mwyn, mae'r ceir blith drafflydd, wedi ei parcio tu allan i'r Royal Oak, sy'n brysurach na gybuodd erioed. Ieuenctid eiraidd Abertawe allan ar ysbri, ymhell iawn o'i gynefin. Ac ymhellach i fyny'r dyffryn, mae'r traffig yn brysurach byth, yn dringo'n ara iawn i fyny'r rhyw heibio ystrad ffin. A dyma maen nhw i gyd wedi dod i weld, argae Llyn Brianne, a dyniad twristaidd diweddarad y fe. Man mae'r cyhoedd yn tyrru i weld yn ei milodd ar bob penwythnos braf. A ddoe roedd y lle dan ei sang. O weld y ceir yn dringo i fyny at yr argae, allwn ni feddwl fod pob traeth yn y gorllewin yn wag ddoe. Ac erbyn holi, mae'n debyg bod y lle fel hyn bob pnawn Sul braf. Dydy'r lle ddim wedi bod ar agor flwyddyn, ond eisoes mae o mor boblogaidd a thraeth Pendain neu Benryn Gwyr. Ar ôl cyrraedd Llyn Brianne, beth sy'n mae i'r torfeydd i gyd i wneud? Wel, a dyd y gwir, heblaw am brynu bag o jips neu gornet yn y maes parcio, ychydig iawn sy'n yma. Does na ddim pysgod yn y llyn, does na ddim cychod ar y llyn. Ac ychydig iawn o'r miloedd sy'n yma heddiw sydd i weld yn mentro mwy na ryw latha neu ddwy o'r maes parcio i chwilio am dawelwch. Be felly tybed sydd yn denu'r holl filoedd yma i bellafion Sir Gyfyrddin? O, mae lle mor bwyd, Wel, mae'n brydferth o di fe. Mae'n brydferth iawn. A mae twylwch. Hyd yn nghanol y pobl yma i gyd? Hyd yn nghanol y pobl yma i gyd. Unig peth fi'n ffili deall, mae'n ddim wedi siarad o neb yma. Beth sy'n syni bod ei gael am ddim? Wel, o'n i me lawr i beidd, ni'n gofod talu 15 pence am gael mawr. Mae ddylwch chi nawr, mae'r mwy wedi rown fan hyn i fel a yn talu dim byd. Ond mae'n credu pari fyny i'r eitha. Na, fel chymod, mae lle mor bert na di fe. Ydy. Chi'n mwyn gweld gormod o bobl yma? Wel, ti'n brysur iawn heddiw. Na, os mae'n gormod, mwyaf lle ni feddwl y gorau yna fe. Chymod, mae'r beth yn gweud o'ch chi'n rhywbeth yn werth gweld wedyn yna fe. Bod neb lan ma'n hwn yna fe. Bod o ddim werth i weld? Ddim yn werth i weld. Beth sydd wedi tynnu chi lan yma? Cwmpni. Do'ch chi ddim am ddod? O, dim i fod feriod, o flan. Beth ydych chi'n meddwl o'r lle? Lovely. Good. Beth amdano chi? O, enjoyed it lan. Beth sydd yn arbennig am y lle? Wel, y dreif lan a y seit, chymod. O'n i'n meddwl bod e'n hyfryd iawn wir, a mae mam, dwi ddim yn cered yn dda, a meddwl o'n i falle byddwn ni'n gallu dod â hi lan yma. Di ddim gyda chi heddiw? Nag yw, ond dethoi lan i weld sio beth oedd e heddi, mwyn dod â'i lan. A da chi am ddod â hi tro nesaf? Bled iawn o dwi'n gobeithio. Wel, y pleserwch yn fwy na dim byd, ynddo fe. Chi'n bod yn awgrymu i fi efallu'r datblygu hyd yn oed rhagor. Mae man y sôn, dwi'n meddwl, bod nhw am wneud rhyw fath o ganolfan hwylio a math na o beth. Wel, os diw heddi, rhywbeth i fynd wrtho fe, mae yna le delfrydol yma, ynddo fe, yr holl bobl yma. Hyd yn hyn, tydi'r bwrdd adnoddau dŵr newydd heb benderfynu a ddylan nhw ddatblygu Llyn Brianne i dwristiaid. Hynny ydy caniatáu lle bwyta, lle bydd 6 ac yn y blaen. Does dim o'r rhain yma ar hyn o bryd. Ond tydi'r dorf ddim i weld yn poeni rhyw lawer. Arfaniad chips a hufen iâ yn gwneud ei ffortiwn. Ac o glas saim yn gymysg â diesel yn taro'r ffroena hanner milltir i ffwrdd o'r maes parcio. Tybed pa mor bell mae pobl yn ei drafeilio i ddod i weld Llyn Brianne. Gwsinon. Ar bwys Abertawe? Ie. Ydych chi wedi bod yma o'r blaen? Na, O Gawryn, o'r dre. Pam bod chi wedi dod yma? Wel, i weld y datblygiad ynddo, sydd wedi digwydd. O pa mor bell da chi wedi dod yma heddiw? O Clydach. Yn Cwmtawe? Cwmtawe, ie. Pa mor bell da chi wedi gorfod teithio i ddod yma heddiw? O Dyboth, Abertawe. Llanelli, Tir Capel. O dros 100 milltir. O ble felly? Lle o'r enw Brown Wales.
Staffordshire? Staffordshire, ie. Mae bwrdd dŵr Morgannwg sy'n gyfrifol am Brianne dan aden y bwrdd adnoddau dŵr newydd, fel petano wedi cael sioc ddybryd o weld pa mor broblogaidd ydy'r llyn. Does na ddim digon adnoddau yma ar hyn o bryd i dderbyn yr ymwelwyr i gyd. Ond y cwestiwn mawr ydy, a fyddai datblygu'r llyn yn denu mwy byth o bobl yma, a wedyn yn dinistrio golygfeydd fel hyn, sydd i'w cael lain a milltir o'r torfeydd ger yr argau.